Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh, zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic, Iu-Mienh Fun channel aengx duqv buangh mienh muoz-doic. Ih ndorm naaiv biauv-nqaang, yie nziouv daaih lungh duih deix mbiungc nor, yie daaih gaeqv biouv. Wuov, gaeqv ba'jangc biouv, ba'jangc biouv nduov wuov. O, gorngv dorngx, moix biouv. Nduov wuov ninh, wuov naaiv yaauc, wuov ga'hniev ga'naaiv ndui-ndui mienh muoz-doic aqv. Huv, naaiv. Dapv jienv, wuov, zuqc gaeqv nzengc loh. Huaav guaax deix mingh taux nyei aqv. Yie mbuo, ei wuov deix mbaaix yaac mv zeiz huaav naaiv. Nqamv nqorngv, yie nqamv, yie nqamv nduov wuov ndongh. Moix biouv jiex bung ndau gaeqv taux. Ga'naaiv muoz-doic ganh deix. Naaiv buatc yaac sou sou guaav. Gaeqv mangc gaax. Muoz-doic ga'naaiv. Naaiv. Camv nyei oc. Yuv, gaeqv daaih duqv mbu'naaiv loh, muoz-doic, gaeqv nzunc qaqv nyanc loh. Naaiv ninh zunh ziou, muoz-doic. Gaeqv maaih oix biouv. Ndau, ndau maaih nqorngv guaax mi'aqv, guaax wuov deix zungv ndau ninh maiv yietc ndiux maah. Miev wuov torngv ninh, nor wuov diuh ndiangx wuov, yie wuov norm guaengv aqv. Nor wuov diuh ninh wuov nie meih mv buatc ga'naaiv torngv ninh zungv yangh nyei niaa, meih mv buatc nor. Ni meih nanv wuov diuh, wuov diuh maah. Ndau naaic, deix naaic, o, baeng jienv naaic ni, buatc aqv. Muoz-doic duih mbiungc oc. Duih mbiungc ninh haih mbaaix nyei mborqc. Meih buatc yangh yangh deix gaeqv, ninh hnoi mv gaeqv biouv nzengc ga'ndiev naaiv ndortv nzengc maah. Nzaaix daaih. Ziouc bung mborqc, wuov bung hnangv, bung gorngv wuov bung maaih camv nyei. Bung gaeqv nzengc aqv. Camv nyei muoz-doic naaiv. Zoux ga'ndiev daaih nzaaux deix mborqc. Nzien fai naaic maah. Ga'ndiev naaiv. Ni, norm ni. Ni, ga'yie gaeqv deix ndiangx naaic caengx ga'ndiev buatc nyei. Yie mborqc ga'ndiev wuov. Deix wuov, wuov duqv yietc bun muoz-doic. Zuqc dongh nzien mangc deix. Ga'naaiv hlo hlo deix naaiv. Ndortv ga'ndiev. Wuov norm wuov. Wuov norm naaic gaeqv duqv loh. Nzien ga'ndiev maah. Nzien ga'ndiev maah. Gaeqv naaiv deix ninh haaix dauh bun yie. Nzien ga'ndiev naaic. Maah. Ga'ndiev maah, mangc ga'naaiv mv gaeqv deix biouv nzengc nyei, dongh deix naaiv guangc nzengc. Ninh ga'naaiv jaaix nyei naaiv, muoz-doic. Ga'ndiev deix ninh nzaaux guangc nzengc hnangv. Zuqc nzaaux lorqc, dangh zuqc nzaaux. Zuqc jangx kuv lorqc, ga'ndiev deix naaiv. Huaav, huaav, huaav cuotv ga'nyiec nyei. Huaav nor gaeqv daaih. Ga'nyiec wuov norm yaac gaeqv wuov. Camv deix muoz-doic ga'naaiv. Dieh domh bun nyei naaiv. Maaih oix biouv. Maaih nyei. Huaav maaih norm buatc aqv. Huaav diuh, huaav dorv ndiangx nquaah wuov. Maaih hnangv mienh caux zorqv. Mingh huaav bun zorqv huaav deix. Mv gaengh deix ninh biouv waaic nzengc nyei loh. Ninh huaav nyei, i buo norm nyei. Ciepv ga'ndiev maengx faaux. Mv gaengh biouv daaih naaiv. Gaengh naaiv benx. Ga'ndiev nzaaux guangc fai hnangv deix naaiv. Mv nor zuqc nzaaux guangc, mv nzaaux guangc naaic deix zueiz nzengc loh. Nor niaa. Ganh nor muoz-doic, ganh haaix nor kuv nyei fangx kuv dih nyanc gauh nor nor. Ninh mingh nzaaux ga'ndiev naaiv. Yangh gaeqv nzengc loh. Naaiv njang hnoi hnangv hnoi hnangv. Ov, yaauc sun loh. Haiz. Haiz. Bouh nyei mangc gaax. Ov, ga'naaiv. Yaauc sun loh muoz-doic. Mv gaax loh, hietv naaic. Ov, lungh duih mbiungc mienh muoz-doic. Nqaapv deix naaiv, lungh duih mbiungc nyei muoz-doic. Zungv naaiv hiuv ga'naaiv biouv naaiv. Hiuv ga'naaiv biouv naaiv, mv hiuv. Lungh duih mbiungc mienh muoz-doic. Yie dorh mbuo njiec ndaangc gaax yie maaih hiuv ga'naaiv biouv maah. Haiz. Mv gaengh mborqc. Biaa norm mienh muoz-doic, doh naanc fai mv doh naanc. Haiz nyungc biauv nzengc mbuo nyanc aqv. Haiz gaax heuc aqv. Ov, norm gox norm gaeqv norm naaic. Ga'ndiev norm ni. Ga'ndiev norm caux faix. Yie youc aqv. Naaiv faix. Dongh norm, dongh jaax norm naaic hlo. Ov, duih mbiungc mienh muoz-doic. Nzuonx loh. Mangc gaax, mangc gaax wiuh gaax qiex maengx zorng. Ov, norqc norqc ndau guaax wuov, norqc wuov, norqc wuov. Norqc wuov, ih ndorm lungh duih mbiungc mienh muoz-doic. Mv zungv naaiv nyanc nzengc aqv. Mv zungv naaiv. Nzengc biauv loh. Ih mbuo biauv hnangv naaiv. Gaeqv donx jienv naaiv. Mangc gaax camv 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 aqv. Yaauc jiex muoz-doic. Maaih oix biouv. Ui, juangv muoz-doic. Muoz-doic, norm clip buatc mbuo nzengc jiex naaiv loh. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, maiv hnyouv leiz la'gaeqv maaih biouv yie mbuo maiv zungh oix naaiv. Yie ganh ka'ndau gaeqv bun mbuo mangc lorqc, mv gaeqv yaac biouv nzengc nyei wuov, zuqc gaeqv daaih nyanc wuov. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac saangc baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc, buangh mbuo dinh norm clip. Dorh nyei yietc zungv oc.